Bibiliya yera, Itangiriro igice cya 14. Loti afatwa mpiri, Aburamu aramurengera. Ku ngoma za Amurafeli umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami wa Elasari na Kedorulawomeri umwami wa Elamu na Tidari umwami w'Igoyimu, abo bami barwanije Bera umwami w'Isodomu na Birusha umwami w'Igomora na Shinabu umwami wa Adima na Shemeberi umwami w'Iseboyimu n'umwami w'Ibera niho Sowari. Abo bose bateranira mu gikombe cya Sidimu, aho niho nyanja y'umunyu. Bamaze imyaka 12 bakorera Kedorulawomeri. Mu mwaka wa 13 baragoma. Mu mwaka wa 14 Kedorulawomeri n'abami bari kumwe nawe baraza baneshereza barafa muri Ashiteroti Karunayimu, baneshereza n'abasuzi Ihamu, baneshereza n'abemi Ishavekiriyatayimu, baneshereza n'abahori ku musozi wabo Seyiri, barabirukana babageza muri Eliparani iri hafi y'ubutayu. Basubirayo bagera muri Enimishipati niho Kadeshi, banesha Abamaleki mu gihugu cyabo cyose n'Abamori batuye Hasasoni Tamari. Maze hatabara umwami w'Isodomu n'umwami w'Igomora n'umwami wa Adima n'umwami w'Iseboyimu n'umwami w'Ibera niho Sowari, bashingira urugamba mu gikombe cya Sidimu. Barwanya Kedorulawomeri umwami wa Elamu na Tidari umwami wa Goyimu na Amurafeli umwami w'Ishinari na Ariyoki umwami wa Elasari, abane barwanya abatanu. Kandi icyo gikombe cya Sidimu cyari cyuzuyemo imyobo irimo ibumba. Abami b'Isodomu n'Igomora barahunga bagwamo, abacitse ku icumu bahungira ku musozi. Banyaga ibintu by'Isodomu n'Igomora n'ibyo kurya byabo byose baragenda. Na Loti bamufatirayo mpiri, umuhungu wabo wa Aburamu wari utuye Isodomu, banyaga ibintu bye barigendera. Haza umuntu umwe wacitse ku icumu abibwira Aburamu Umuheburayo, yari atuye ku biti byitwa imyeroni bya Mamure Umwamori, mwene se wa Eshikoli na Aneri, bari basezeranye na Aburamu. Aburamu yumvise yuko mwene wabo yafashwe mpiri, atabarana n'umutwe we wigishijwe kurwana, bavukiye mu rugo rwe. 318 barabakurikira bagera i Dani. Aburamu n'abagaragu be bigabanyamo imitwe nijoro, barabatera barabanesha, barabirukana babageza i Hoba iri ibumoso bw'i Damasiko. Agarura iminyago yose na Loti mwene wabo n'ibye n'abagore nabo n'abandi bantu. Atabarutse avuye gutsinda Kedorulawomeri n'abandi bami bari kumwe nawe, umwami w'Isodomu amusanganirira mu gikombe Shave, nicyo gikombe cy'umwami. Kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, yari umutambyi w'Imana isumba byose, amuhesha umugisha ati: Aburamu ahabwe umugisha n'Imana isumba byose nyir'ijuru n'isi, kandi Imana isumba byose ihimbazwe. Yakugabije ababisha bawe. Nuko Aburamu amuha 1/10 cya byose. Umwami w'Isodomu abwira Aburamu ati: mpa abantu ibintu byijyanire. Aburamu asubiza umwami w'Isodomu ati: ndahirishije Uwiteka kumanika ukuboko kwanjye, niwe Mana isumba byose nyir'ijuru n'isi, yuko ntazatwara akadodo cyangwa agashumi k'inkweto ko mu byawe, kugira ngo utibwira uti ni nge utungishije Aburamu, keretse gusa wishyura impamba nahaye abagaragu banjye, kandi uha abo twatabaranye umugabane, Aneri na Eshikoli na Mamure bo bajyane umugabane wabo.